Kalahngan en Kauno, pwehki e pil kahluwa kitail nan marain kapw en rahn wet, pil keimwseklahr oh konehdier kuloak wet, oh pil ketin mweidohng kitail en kitail en kak ehupene, paiaudaudpene, limpoakpene, peikiong sapwellimen Koht mahsen, oh encourage one another, de kin kak kakehla mouren emenemen kitail. Kapinga Koht pwehki ihs sapwellime limpoak pohnangin mehkoaruhsie. Koht menet kaidehkin, I pahn nda, kaidehkin me kitail en koasoiahte nekinek. Koht menet kitail en momouriong ih, kitail en peikiong ih, kitail en idawehn sapwellime mahsen de sapwellime koasoandi kan ong emenemen kitail. E kesempwal ong kitail pwehki me tohto pein ohkihla arail sohte wehwehki mehlel en Koht menet. Re wiahki me Koht menet duwehte misihn en saidahpe. Ansou me re karakar a re wetiong ni misihno padik saida lemwlemwur. Ansou me sohte pil anahnepe nempil a sohte pil tehk, sohte kesempwalki, sohte men ehuong misihno. De Koht menet ekei kin wiahki me duwehte Tylenol. Ansou me ke men medek a ke rapahki Tylenol pwe ken kang, a ma mwahu a sohte anahnepe. Kompoakepahi, Koht menet momour, Koht menet limpoak. E mwahngih koasoandi en kapai kitailda. Ahpw pwehn eh limpoak pein ih wauneki sapwellime mahsen. E sohte kak kotehla sapwellime mahsen. Dahme e mahsanih, pein ih kin tamataman, oh pein ih kin kapwaiada. Kahrehda e kasik kitail en kin wia soun peikiong sapwellime mahsen. Pwehki kamehlele me koaros ese me mie Koht, ahpw kaidehkin koaros me kin peikiong. Koaros ese me mie Sises, ahpw koaros saik mweidohng, de kaidehkin koaros mweidohngehr en kaunda arail mour. Wasa koaros mehn Pohnpei kin ese sarawi, kin kesempwalki rahno, rahn sarawi. Ahpw me pil tohto sohte kesempwalki ihs me wia kaunepen rahno. Kitail kak ese me rahn sarawi e wia rahn ehu me pein Koht katohrehla oh mahsanih me pahn kasarawihla rahno pwe rahno wiawihda kamwahupatail. Kitail en kak iang ahneki ansou mwahu en kommoal. E mweidohng kitail, kitail en doadoahk rahn weneu. Eri kesempwal ong kitail pwehki kitail kak kesempwalki rahno. Sohte men doadoahk, sohte men wia mehkot pwehki atail wiepe kan kitail ese. Ahpw kitail sohte mweidohng kaunen rahno en kaunda atail mour. Kitail kak sohte lokaia mwahl rahno de wie mwemweit pwehki atail wauneki. Ahpw kitail sohte mweidohng kaunen rahno en kaunda atail mour unsek. Kahrehda Koht menet pein ih mahsanih me pahn waunekihte mehmen me wauneki, a pahn mwamwahliki mehmen me mwamwahliki. Eri kesempwal ong komwi oh ngehi, pwe ih me I kin koasoia wauneki Koht, wehwehki kapwaiada sapwellime mahsen. Limpoak en Koht, de limpoak ong Koht, wehwehki peikiong sapwellime mahsen. Kaidehkin Koht menet kitail en koasoiahte me duwehte dahme I wia ansou wet. A pein Pwuhk Sarawi kadehde nan Kaudiahl, me pai irail kan me kin pouse mahsen en Koht oh koaros me kin rong oh kapwaiada. Wia kamwahupomw, e wia kamwahupei. Ni ansou me kitail kin pilada pwe kitail en peikiong mahsen en Koht. Ih me I kin kalap koasoia me mie wiepen kitail aramas. Mie wiepen atail pelien lamalam kan. A mie wiepen Koht. I kak koasoia me aramas kin songosong en supwin kusai ape me wehwehki ale wiepen aramas oh doalohkihong wiepen Koht. Kitail sohte kak doalopene, kompoakepahi. Kitail sohte kak pil peian kupwuren Koht. Kitail anahne idawehn dahme e mahsanih pwehki Pwuhk Sarawi. Pwuhk Sarawi e kadehdehiong kitail wiepen seiloak wet. Ia wasa kitail pahn keidi ie? Eri e kesempwal ong kitail, kitail en kak kesempwalki Pwuhk Sarawi pwehki mahsen en Koht iei Koht me Sohn 1, iretikitik 1 kohdi koasoia me mahseno ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa. Oh mahseno iei Koht. Mahseno iei poahsoan en mour. Mahseno iei ih marain me kin kamarainih kitail. Oh mahseno wia aramasla iei Sises Krais. Kitail sohte wiahla sapwellimen Koht pwehki atail iang pwukoa nan pelien lamalam kan. Kitail sohte wiahla sapwellimen Koht pwehki atail pwerisekin sarawi. Kitail sohte wiahla sapwellimen Koht pwehki koasoia sapwellime mahsen. Soh, wiahla sapwellimen Koht me Pwuhk Sarawi kadehde oh e sansal nan Rongamwahu en Sohn 1:12. Iei ansou me kitail wiahla aramas kapw men, ni ansou me kitail lukehiong Krais atail mour. Pwehki wasao kadehde eri soh, ekei kasamwohier. Kasamwoh, lepin lokaia wet kasamwoh. Wehwehki me kitail mihmi nan ihmwo, kitail me wia kaunepen ihmwo, a Sises mihmi masliki. Me pein ih mahsanih nan Kaudiahl 3:20, rong iet, I mier ni omw wenihmw oh wie letelet. Mehmen me rong ngileiet oh ritingadahng ie, I pahn pedolong reh iang ih oh e pahn iang ie. Wehwehki Sises kin mihmi ni wenihmw en ehuehu mohngiong oh awiawi, de wie letelet, pak depe emenemen kitail kin rongorong mahsen en Koht me duwehte ngilen letelet, pwe kitail en kak mweidohng Krais atail mour. Luwalahn atail mour kitail en kak mweidohng Krais. Pwe Koht raparapahki ihs me kak peikiong sapwellime mahsen. Pein ih mahsanih me rahket me lap ahpw tohndoadoahk me malaulau. Eri Sises mahsanih kitail en kapakap oh peki rehn Kauno en rahket pwehn kadarodo tohndoadoahk, pwehn iang dolungpene. Dolungpene da? Wahn tuhke kan me onopada, me mahier pwehn dondoldi. Me wehwehki aramas tohto, pali pahn da, soul tohto, onopada pwe ren ale mahsen en Koht. Koht awiawi komwi oh ngehi. Koht sohte kak uhdahte doadoahk nin sampah. Ih me I kin koasoia ni lokaiahn wai o, God will not do anything without human. Man cannot do anything without God. Koht kak wia soahng koaros, ahpw Koht sohte kak kotehla sapwellime mahsen. Iei kahrepen e kapikada komwi oh ngehi pwehn doadoahngkin kitail pohn sampah wet. Eri, pwehki komwi oh ngehi me diarehr mehlel Koht menet, oh wiewia sapwellime doadoahk nan mwetin waino pohn sampah wet. A Sises mahsanih kitail kapakap pwe kitail en kadarodo tohndoadoahk tohto pwe ren iang dolungpene wahn tuhke kan me onopadahngehr dondoldi. Eri kapinga Koht pwehki soutik en rahnwet, wasa ke mihmi ie, I men kitail en kak ehupene kapakap. Kitail ehupene peki Ngehn en Koht en kahluwa kitail nan seiloak wet. Pwehki sohte pein atail kehl, a kitail anahne Ngehn en Koht, de kehl en Koht, de manaman en Koht en lead kitail, en guide kitail, en silei kitail nan seiloak wet. Eri kalahngan kihong Kauno, I men kitail en ehupene kapakap. Siohwa Koht Lapalap, mwaromwi me sansalla, mwaromwi me lingalingla. Kapinga kihong komwi Lord, mehlel ansou mwahu kiset me komw ketin pwurehng mweidohng kiht pwe sen kak ehupene Lord. Ehukipene sapwellime mahsen luhd, kakehlaka mouren emenemen, Maing Sahm. Pwehki kiht koaros wehwehki me komw pahn ketido sapahl, ahpw sohte emen wehwehki iahd. Oh komw mahsanih sen pepehd oh mwasamwasahn. Siohwa Koht, kalahngan kihong komwi ansou mwahu kiset. I pwukada wen komwi Lohd mehlel kiht koaros, Maing Sahm. Irail kan me mier nan pere wet oh irail kan me pahn pedolong mwuhr, Lord Jesus, I pray for their life, Father God. Kapakapkihong komwi arail mour, Lord. Manaman nan omwi limpoak en kak doahke mohngiong kan koaros, pwe sen pilada peikiong komwi, Maing Sahm, pwe se dehr kesempwalki aht pai me pahn alehiong kiht sapeik. Se dehr kesempwalki aht peneinei pohnangin komwi. Sen dehr kehlki pein aht kehl, ahpw sen kihong komwi aht koapworopwor de aht kak de aht kehl unsek. Siohwa Koht, iei me Pwuhk Sarawi kadehde, aht poakohng komwi e dehr mihmi ni kilin awat. Aht poakohng komwi en mihmi ni aht kehl, ni aht kak, palingenit, paliwarat, aht madamadau unsek, Maing Koht Oaralap. Kapinga kihong komwi, komwi Koht emen me kin rong mohngiong. Lord, komw douluhl emenemen kiht. Kiht me wia tehnpasamwi, oh lukehiong Ngehn Sarawi en ketilong nan ehuehu, Lord, tehnpas akan, oh kesehieisang soahng kan me sohte wia kupwuromwi, Maing Sahm. Oh kamwakelehda oh ketidiong nan mwoalomwi rehn emenemen kiht aramas. Kahluwei kiht nan mour wet pohn sampah wet, Maing Sahm, pwe sen ansou koaros kesempwalki kupwuromwi oh mweidohng kupwuromwi en pweida nan aht mour. Iei kapakap, Siohwa Koht Oaralap. Lord, komw ketin kahluwa sapwellime mahsen, Lord. Sapwellime mahsen, Lord, iei komw me Pwuhk Sarawi mahsanih. I just the voice, Father God. Use me. Mwohn mehkoaros, pwukada wen komwi pein ngehi. Kamwakeleiehda komwi kelehpw me mwahngih ei mour. Wasa kan me sohte konehng, Maing Sahm, I peki rehmwi, komw ketikihweisang oh likwerih manaman en ntahn Sises pohn ei mour en kamwakeleiehda. Mwohn ei pahn pouse sapwellime mahsen, Lord. Lord, I thank you. The word is a spirit. Pwehki delepwohn e ring, kahrehda I kauhdi, de kauhdi ngilen dahme ansou mwahu pwe I wia kapakap. Ahpw I kamehlele me re sohte kohla nan kaunopada pwe ren kak kilang dahme wiawi. Eri kalahngan en Kauno, iei kapakap kupwur mahk I pil kauhdi delepwohn en, pwe kitail anahne wauneki keieu mahsen en Koht. Ahneki ansou mwahu pwe kitail en kak ehuong Ngehn en Koht rahnwet, ansou mwahu kiset. Iei kapakap Ngehn en Koht en doahke koaruhsie, sohte lipilipil ma ngehn en toutou. Iei kapakap Ngehn en Koht en doahke pwe kitail en kak ahneki ngehn en maiau, ngehn en popohl, ngehn en powehdi. Iei anahn. I men duwehte kisinieng oh ilok me peik. I kin medemedewe ni ansou me Sises irail panginda pohn pwohto oh patohwanohng, komw sohte kupwurohki atail nekitehn mehla, pwehki pihlo audelahr pwohto. A Sises ketida oh iangahki iloko oh kisiniengo ni ansowohte ira me leileidi. Eri ngehi medewe nda kepikipik kan wauneki Koht menet. E mahsente irail peikiong. A komwi oh ngehi, dahme kin kerempwa kita pwe kita en kak pilada? Sohte lipilipil soangen engimahda me kita seiseiloak loale. Ahpw kitail pilada pwe kitail en peikiong Kauno. Glory Jesus. Kalahngan kihong Kauno mehlel ansou mwahu kiset. Kapingahki Koht sapwellime limpoak oh sapwellime loalopwoat. I men kitail en ehupene nan mahsen en Koht, oh iei kapakap Ngehn en Koht en kak kahluwei kitail nan sapwellime mahsen. Pwe pein ei loalokong I sohte kak kawehwe sapwellime mahsen. Ahpw Ngehn en Koht en kak doadoahngkin ie, pwe sapwellime mahsen en kak kohwei sansal oh en kak wia mehn sawas ong kupwur kan koaros me ahneki ansou mwahu pwehn pil patehng ie de iang rongorong mahsen en Koht. I men wadekehng kitail wasa kis me I men tepkihda nan Rom 7, iretikitik 1 kohdi. Ma wasa me I uhdi ie, a ih wasa me lel ie. E mahsanih, Eri riei ko, kumwail uhdahn wehwehki dahme I pahn nda met, pwe kumwail koaros dehdehki duwen kosonned. Kosonned kin kaunda aramas emen nindoken eh momourte. Iet karasepe ehu, nin duwen kosonned, lih pwopwoud men uhdahn pahn mihmi rehn eh pwoud erein ohlo eh pahn momour. A ma e pahn mehla, a eri liho pahn saledeksang kosonnedo. Eri ma e pwoudkihda mwahl emen ohl tohrohr nindoken eh pwoud eh momour, liho pahn adankihla lien kamwahl emen. Ahpw ma eh pwoud pahn mehla, liho pahn saledeksang kosonnedo. Eri e solahr pahn adaneki lien kamwahl ma pahn pwoudkihda emen ohl tohrohr. Iretikitik 4 e mahsanih, Riei ko, ih pil duwen kumwail. Kumwail mehsangehr kosonned en Mohso pwehki amwail wialahr kisehn paliwar en Krais. Oh ansou wet kumwail pil wialahr sapwellimen ih me iasadahsang mehla, pwe kitail en momourki mour katapan ehu ong Koht. I men ekis koasoia duwen kesempwalpen kosonnedo oh kalahngano. Me wasaht Pohl songosong en koasoiaiong kitail duwen kosonnedo, oh ih karasaiong duwen kosonned me pid pwopwoud. Eri kitail anahnehte pwokes kalahngano, ahpw I pahn ekis sair kosonnedo. Pwehki wasaht koasoia me kosonnedo e wiawihda pwehn kapatapatehng inowo. De kosonnedo wiawihda pwehn kadehdehiong kitail me kitail sohte kak pwungkihla rehn Koht sang ni atail kapwaiada kosonnedo. I pahn pwurehng wadek, Eri riei ko, kumwail uhdahn wehwehki dahme I pahn nda met, pwe kumwail koaros dehdehki duwen kosonned. Kosonned kin kaunda aramas emen nindoken eh momourte. Kalelapak, ia duwe komw momourte? A ma komw momourte, eri komw dehr pitih pein komwi. Komw mwahu waila kemehla ohlo. Pwe komwi en saledekla oh pwoudkihda emen ohl tohrohr. I pahn ekis koasoia, ahpw mwohn ei pahn koasoia, kitail pahn kohdohte nan iret, nan iretikitik 24, e mahsanih, Uhdahn aramas paisuwed men ngehi, ihs me pahn kapitiehla sang nan paliwar wet me kin kahluwalahng ie mehla? Liho kaulimalahr ohlo. Koasoia me uhdahn e wia aramas paisuwed men. Dene ihs me kak sewese ie pwehn kapitsang ie nan paliwar wet me kin kahluwalahng ie mehla? Koht me kapikada paliwar wet, oh Koht me ketikihong ngehnen mour wet me koukousoan nan paliwar wet. Oh ngehnen mour wet me mihmi nan paliwar wet uhdahn kin inengieng ehuong Ngehnen Koht. A paliwaratail kin perenki wiahda dihp. Iei ih me ohlo, oh Koht me kapatapene, kapwopwoudihpene paliwaratail oh palingehnitail. Kahrehda liho sohte kak wia mehkot nindoken ohlo momourte. nan atail kosonned, ni wiepen pwopwoud me kitail koaros mwahngih de patohwan. Wasaht e sohte weksang ni ansou me ohlo me mourte, ihs ohlo me laudo, ihs me laudo, moangen peneineio, ihs mwo kan, kita me ipwidi sang nohno. Ih me kin control atail mour, ahpw liho sohte perenki koasoandien ohlo. E kin men kohla patehng ohl teio. Ihs Samatail Koht me kaping kitailda. Ih me kin perenki patehng Ngehnen Koht, ohl teio, ahpw paliwaratail kin perenki wiahda dihp. Eri ma liho kak kohla, ekei pak ih me kitail perenki, kohla wie pwopwoudki ohl teio, pil pwurodo pwopwoudki me. Pwehki ohlo me mourte, kitail anahne kemehla ohlo. Ohlo anahne mehla pwe liho en kak saledeksang kosonnedo oh pwoudkihda Ngehn Sarawi, ira wiahla ehu. Nan Rom 6 e kohdo mwohn Rom 7. Rom 6 koasokoasoia ohlo mehla nan iralaud 6, iretikitik 3, 4. Ohlo mehla ni ansou me kita patehng Sises nan sapwellime pwoulao. Eri ni ansou me ohlo mehla, liho saledeklahr pwehn pwoudkihda emen ehu tohrohr, iei ih Krais. Ahpw kompoakepahi, ke pil mehla de ohlo mehla, sohte wehwehki me kailok sohla mie rehmw. Ni ansou me kohla pepdaisla, ihs kitailo mehla ni atail patehng Krais, sohte wehwehki maudimadik, mehkoaros mwahuer. Pak tohto kailok, akatat, luwak, lingeringer. Kauno kahdaneki. Ahpw I koasoia me seiloak wet e wia seiloak en pwoson ehu. Komwi oh ngehi me pwukoahki pwe kita dehr mweidohng de pwarada anahnepen aramaso. Kita anahne tiakedi. Pwehki nan iralaud 7 kita pahn kohkohla, pein Pohl koasoia me e kin pwurada wiewia soahng kan me e sohte perenki. Nan iretikitik 24 I koasoia me liho kaulimehla ohlo oh peki ihs me kak sewese ie pwehn kapitsang ie nan paliwar wet me kin kahluwalahng ie mehla. Eri ata pwukoa pwehki nan ata seiseiloak, ma ke pil pwulopwul de mah, me semwen kin kahluwahdo soahng tohto me kaidehn kupwuren Koht. Salengemwen pil kin rongada de kahluwahdo soahng kan me kaidehn kupwuren Koht. Ahmw pwukoa, ahi pwukoa, pwe kita en kak kauhdi soahng pwukat, tiakedi, padikpene tepin werehn, pwe dehr pwarada. Eri kalahngan kihong Kauno, pwehki seiloak wet lapalahn mahwen me kita wiewia, me kita anahne wehwehki me paliwarata kin uhwong palingehno, oh palingehno ira kin uhiuhpene. Eri emen uhdahn anahne mehla. Iei me laudo me wasa kita kohsang ieu nan Rom 7 koasoia. Ih me I kamehlele pwehki Rom 7 kohdo mwurin Rom 6. Eri iei Rom 6 me kadehdehiong kita me laudo mehla de ohl pwopwoudo mehla. Iei ansou me liho kak saledekla pwoudkihda Ngehn Sarawi. Pwehki ma ohlo me mourte wiahda kidelepen dihp, pwe kin papah Ngehn Sarawi oh pwurodohng nan anahnepen aramas, pil perenki wiahda anahnepen aramas. Eri ahmw pwukoa, ahi pwukoa pwe kita en control pein kita. Kita dehr mweidohng anahnepen aramaso en pwarada. Kita pahn tehk wie kohkohda, kita pwukoahki kikim. Tiakedi pwe dehr pwaradahdo. Pwe sohte lipilipil ia wasa ke mih ie, ia uwen werein omw pwukoa doadoahk de ke pepdaislahr de dah, soahng pwukat koaros kin pwarada. Ekei pak lingeringer, kailok, akamai, saminimin, mepwukat koaros kin pwarada rehtail. Ahpw omw pwukoa oh ahi pwukoa, pak tohto I kin koasoia me laudo, oh wasaht I koasokoasoia pwopwoud, ahpw ohlo anahne mehla pwe liho en kak saledeksang anahnepen aramaso pwoudkihda Ngehnen Koht. Eri I pahn wadekohng kitail pil wasa kis, komw dehr karuwaru. Nan Kalesia 4, iretikitik 21 kohdi. Komw nek ntingihdi, komw nek doaropwe ih. Komw nek pil kawehwehiong pein komwi dahme mie rehi, ih me I pahn wadohng kitail. E mahsanih, I men idek rehmwail kan me kin men uhpah kosonnedo. Kumwail sohte kin rong dahme kosonnedo mahsanih? E mahsanih me Eipraam naineki pwutak riemen, emen sang rehn lih lidu men oh emen sang rehn lih maiauda men. Nah pwutak me ipwidi sang lih liduo, e ipwidi nin duwen aramas. Ahpw nah pwutak me ipwidi sang lih maiaudao, ipwidi nin duwen sapwellimen Koht inou. Met karasaras pwoat. Lih riemeno kak wehwehki inou lap riau. Me nah seri ipwidiong nan mouren lidu, iei Akar, oh lih menet wehwehki inou lap me wiawihda ni nahna Sainai. Eri Akar wehwehki nahna Sainai me mihmi nan Arepia, oh me pil wehwehki Serusalem en ansou wet, me wia lidu men iangahki towe kan koaros. Ahpw Serusalem en nanleng me saledek, iei atail nohno. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, ken pereperen kowe lih me sohte noumw seri. Ngisingiski oh weriwerki peren, omw peren, kowe me sohte mwahn pehm medek en neitik. Pwe lih emen me e pwoud keselahr pahn naineki seri tohtohsang lih emen me kin mihmihte rehn eh pwoud. Aleluia. Wadek lih en kamwahl men mwo kan. Lih emen me pwoud keselahr pahn naineki seri tohtohsang lih emen me mihmihte rehn eh pwoud. Eri nan wasaht kadkadehdehiong kitail duwen kosonnedo kalahngano. Kosonnedo kohdo mwurin kalahngano me Koht inoukihong Apraam. Kosonnedo wiawihda kohieng Moses pohn nahna Sainai. Oh kosonnedo kapatapatehng inowo mihmi lao kerenieng inowo me wehwehki Sises Krais ketido, kosonnedo kapwurpwurla. Aramas soangen rapahki ia wasa kosonnedo de kohpwao mihla ie, sohte me kak diar. Pwehki madamadau kan me ni ansou me irail mehn Papilon isikidi Serusalem ni imw sarawio, dene kohpwao pil iang isihsla. Ahpw kohpwao kapwurpwurla. Kohpwahn, I pahn nda me kosonnedo mihmi loal ehu, me kin mihmi nan wasa sarawi ehu, kapwurpwurla pwe Koht mwahngih me kitail aramas sohte kak pwungla reh, pwehki sang ni atail kin kapwaiada kosonnedo. Ihte kosonnedo kin kasalehiong kitail atail soutar akan. Ahpw wasaht koasokoasoia duwen kosonnedo kalahngano. Aleluia. Ia uwen kapai ong komwi, ong ie, ong kitail, mehmen me diarada kalahngan en Koht, me wehwehki mweidohng Krais eh mour. Aleluia. Pwe dene kowe lih me sohte mwahn noumw seri, lih emen me keselahr eh pwoud, en werwerki eh peren, ngisingiski eh peren, pwe lih emen me keselahr eh pwoud pahn naineki seri tohtohsang lih emen me mihmihte rehn eh pwoud. I koasokoasoiahng kapwan nan Rom 7, ohlo me kin kahluwadohng kitail dihp, me kin kahrehiong engieng en Koht pohtail, anahnepen aramas me kitail kin kekeirda loale. Eri wasaht koasoia me Apraam naineki pwutak riemen sang rehn lih riemen. Emen liho koasoia me lih lidu men de ladu men. A emen sang rehn lih maiauda men. Dene seri me ipwidi sang rehn lih liduwo wehwehki inou lap mering me wiawihda ni nahna Sainai. A seri me ipwidi sang lih maiauda me mahsanih Serusalem en ansou wet, iei atail nohno Sara, me kaipwihdi Aisek, koasokoasoia me tikitiko. Aleluia. Ni ansou me ke pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht nan omw mour, iei ansou me kita pahn tepda kilangada kapai en Koht pohn ata mour, werwerki oh ngisingiski ata peren. Pwehki wasa koasoia lih emen me keselahr eh pwoud pahn ahneki seri tohto sang lih emen me mihmihte rehn eh pwoud. Eri ong kita, e kapai ong kita. Ni ansou me kita kin wadwadek de rongorong mahsen pwukat, kitail kan me kemelahr ohlo, ata mouren mahso, me kin kahngieng ih kupwuren Kohto, oh me mweidohng Ngehnen Koht en kaunda ata mour. Me duwehte Sohl me wia tepin nanmwarki en Israel, Koht soikala. Depit me wia keriemen en nanmwarki, mehn keriemeno, me Koht mahsanih, ih soangen aramas me I perenkihong met me kin kapwaiada ei mahsen. Kita kak tehk story en Depit, ni eh momour e kin wiahda dihp, e kin sapwungala, ahpw e kin pitipitete peki mahk rehn Kauno. Ih mwomwen kitail, kitail pil kin wiahda dihp nan seiloak wet. Ahpw kitail kamehlele mahsen en Koht, kahrehda kitail poahsoanda pohn inoun Koht me inoukihong kitail nan Keieu Sohn 1:9. Ma ke pahn wehkadahng dipomw kan, I pahn loalopwoat oh wia me pwung. Eri e sohte wia neitail laisin, ahpw wia atail mehn kasukuhl ni ansou me kita kin sapwungala. A kita kasukuhl sang ni atail sapwungalao. Aleluia. Kahrehda e kesempwal ong kita, sohte lipilipil, kitail koaros pwopwoud. Lih emen de kowe ohl emen, ke pwopwoud. Kitail koaros ipwidi, oh ngehnen mour wet, emenemen kitail ahneki ngehn de mie ngehn rehtail. Eri ngehn wet me mihmi rehtail, iei me Ngehnen Koht kin men patehng. Ahpw anahne ohlo en mehla. Pwehki ansou koaros kosonnedo kin dokedoke ohlo. Ahpw ma ohlo mehla, kompoakepahi, kita saledeksangehr kosonnedo. Kita momourkier kalahngano. Aleluia. Kapinga Koht, pwehki Pwuhk Sarawi e wia mehn kaweid ni ansowohte. Ni ansou me kita pahn peikiong Pwuhk Sarawi, kita pahn tepda kilang manaman en Koht. Pwehki Pwuhk Sarawi sohte mihmi ni mehn koasoaite, ahpw kita en kak peikiong sapwellime mahsen. Eri iei kapakap Ngehnen Koht en kak doahke mohngiong koaros. Ngehnen Koht en kak kamaraini aramas koaros. Ngehnen Koht en kak kawiliakapwih aramas koaros. Pwehki nan, aleluia, nan Malakai 1, iralaud 1, iretikitik 2, 3, wasao pein Koht mahsanih, I kailongki Isau, ahi poakpoake Seikop. Eri ekei pak aramas sohte pil kin men rong ngileiet. Pwehki madamadau en aramas me kitail koaros wia serien Koht. Ahi koasoia me soh, kitail koaros wia kepikipik en Koht. Ahpw mehmen me mweidohng Krais eh mour, iei ansouo me wiahla serien Koht. Eri sohte men kita en wiahte kepikipik en Koht, ahpw kita en wia serien Koht. Kita en kak momourki audepen nanleng pohn sampah wet. Kalahngan en Kauno. Kapinga Koht. Pwehki ma mie ata ehuong Ngehnen Koht, kita solahr, kita kemelahr ohlo, wehwehki solahr kapwaiada ahnepen aramas oh nantihong ata mour pwe kita en kak peikiong mahsen en Koht, kita pahn kilang soahng laud nan ata mour. Ih me nda ma aramas tohto kin men ehuong Kauno, ahpw re medemedewe ma arail ehuong Kauno, I kin karasaiong sopidu ape me rahn sarawi pwerda, kapwatada, a ni edil rahn kaunop, duhdi mihmi pahn sedo, A Pwuhk Sarawi kadehde me Koht menet me kitail papah, e ketiket wasa koaros. Mwein ke kak nda dahme ke kangkang en kaidehn dihp, ma sakau de pwuhng. Ahpw kanaiehng pwe dahme kangkang en pahn kaweikala. Oh I pahn koasoia, ia uwen werei me ke kin mwomwohdang, ke noumw sakau en. Pwe dahme ke kin perenki patpatehng iong Koht men kan. Kompoakepahi, nan Kalesia 19 kohdi kadehdehiong kitail, irail kan me pil kin sakau, koasoia sakaula, sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Eri pilipilo iei sapwellimomwi ei tungoal, ma kitail en pilada peikiong Kauno Koht, de kitail en pilada momourki pein atail wiepe atail koasoandi. A ih kelehpw me mwahngih koasoandi en kapeikitailda. Ih kelehpw, sohte pil emen. A ekei pak kitail pil kin iang mwomwen control soahng kan nan atail mour pwe kitail pil iang ese. Soh, kitail mweidohng ih. Mweidohng ih. Kalahngan en Kauno pwehki ansou mwahu me e mweidohng kitail. Kalahngan en Kauno. Ma komwi emen me rongorong ahpw saik kemehla ohlo, a komw anahne kemehla. Waiwei ekis wasahn doakohdi. Patohmwahl mehkan, ahpw kamalam me Pwuhk Sarawi mahmahsanih pepdaisla. Iei ansou me ohlo mehla. Ihs ohlo me wia moangen peneineio? Ihs me wia moangen peneineio me laudo? Sohl sohte kaperenda kupwuren Koht. Kahrehda Koht soikala. Iei ihte pil mwomwen kitail. Ma kitail sohte pahn peikiong Kauno, Koht pahn pil soikitailla. Pwehki kih en momour iei kih peik, e wia kih en momour. Kitail anahne pilada Koht. Kitail anahne mweidohng Koht atail mour. Kalahngan en Kauno. Kitail en pil tuhpene en soutik en lakapw. Kaselehlie.